Lero pa Nyasa VoiceBox, tikufuna tikuletsereni mawu a Mr Bula. Mr Bula lero akunena kuti ayi, akaona chipani cha Democratic Progressive Party komanso mtsogoleri wa chipanichi olemekezeka a Professor Arthur Peter Mutharika, sakuonapo utsogoleri wa chitukuko, sakuonapo utsogoleri wa chiyembekezo. Chimene akuona ndi utsogoleri wa mkwiyo, munthu amene ali ndi mkwiyo ofuna kubwezera zinthu zimene zamuchitikira mu zaka 5 zapitazi. Ndiye kuli bwino kusankha mwina a Kondwani Nankhumwa, Atupele Muluzi olo a Kabambe, koma zoti tipitenso kwa Mutharika, iwo akuona ngati kuti zimenezozo ndi non starter. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti a Bula akuti bwanji pa nkhani imeneyi, ndipo akamaliza timafuna kuti mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Choyamba tipereke moni kwa Malawi nonse konse kumene muli, kumadera osiyanasiyana. Muli bwanji kumeneko? Ineyo ndi Mr. Bula. Audio iyi tikuchokera nayo ku Malawi Voice, bungwe lomenyera ufulu. Tilankhula modekha kwambiri, tilankhulanso chimodzi chimodzi. Komanso mkatikati mwake mukhala kuphunzitsana, kuunikirana. Mwezi kapena kuti zuwa samalozerana. Aliyense amaziwa kuti pa Liwombo pamene pakufunda ndi pamene zuwa lili. Lili 12 koloko kapena apa zuwa lili kundiomba cha mkhosimu, ndiye kuti zuwa lili cha m'ma 3 koloko. Iyayi, zuwa lili kundiomba cha mchiuno umu, mchiuno umu, ndiye kuti iyayi, zuwa sopano lili cha m'ma 5 koloko, likuyandikira kulowa cha m'ma 6 umu. Ndi nthawiso imene azanyengo amanena lero zuwa lilowa 27 minutes past 6. Ndiye kuti iweyo umachita kuziwa kuti nthawi imeneyi, ukakhala mzimayi, umaziwa kuti nthawi imeneyi ana akhale kuti adya, kapena kuti ana akhale kuti onse asamba, akusewera nyumba. Ngati nyumba muli TV, ana akuonera TV. Mwezi kapena kuti zuwa salozerana. Lero lino tikufuna tilankhule mwachilungamo kwambiri, komanso sitipyathira kanthu. Mawu ofunika kuti titukwane lero titukwana, mawu oti tilankhule chilungamo ngati tilowe m'Baibulo, tilowe ku kereziya, apa tilowa sopano. Mawu ofunika kuti tilowe mkulani, mukolani, azathu achisilamu, chifukwanso timawerenga Kolani kwambiri. Ubwino wake timaphunziramo zambiri zabwino, timaphunzira, timaphunzitsidwa, timakumbutsidwa, timauzidwa kuti tikakhale pamodzi ndi Mulungu, tikalowe mu ufumu. Timawerenganso Kolani kwambiri, timakhalanso limodzi ndi Asilamu. Amalawi, kuti muziwe ndale za ku Malawi, zikufunika kuti munthu aliyense payekha payekha usamachite kuuzidwa, koma wekha uziona wekha, uzimva kufunda pa Liwombo. Mwapang'ono ndikufuna ndingolankhulapo chimene chivute ku migwirizano imene anthu angatengerane ku zisankho za 2025 16 September. Migwirizano imeneyi ivuta ngati iweyo umadalira ukayambisa ndewu, ena ndikumakuthandizira, aziphwako ndikubwera, misi, mitengo, mipeni ili m'manja, ndikuzamenya munthu, kuzavulaza munthu. Ndewu ija pamapeto pake ndikuchedwa kuti mwawina. 2025 kuvuta, aliyense ayima payekha. Iweyo ukayamba ndewu, uyiyamba pakana uyimalize, kaya kuchosa mano akuchosa. Amene mukugwedezeka kuti DPP kapena MCP, UTM, UDF, PDP ndi zipani zina, AFORD, pakhala migwirizano, iwalani Amalawi. Miyezi yochepa imene yatsalakoyi Migwirizano palibe kuipanga. Ngati pangakhale zipani zimene zilole kumgwirizano, ndi zipani zokha zimene zikuziona kufowoka zokhazo, zimene zikuziona kuti ine ndine wochepekedwa, ndilibe mphamvu. DPP, ndiyambe ndi zipani zosusa, yakhala ikuzitcha dolo ndipo imaziona kuti imafuna kuti anthu zipani zina azikwere pansana, akwere pansana pa DPP. Ng'ona ilowe m'madzi iziwoloka, ndekuti pansana pakwera AFORD, pansana pakwera UDF, pansana pakwere UTM, pansana pakwere PDP, pansana pakwere muvi wachilungamo. Ching'onacho chikuwoloka mtsinje pa pa pa, ndiye kuti ching'ona chija chikamira, chikafuna kuti chikayende madzi pasi pa nyanja, ndiye kuti zipani zonse zija zakwera pansana zimire hu, zili m'madzi. Mukamamva kuti ngalawa yagwa, madzi alowa muchombo, ndiye kuti DPP yamira, zipani zonse zamira. Chaka ichichi kulibe chipani chimene chipite ndi DPP. Ndikuwuzeni zifukwa zake momveka bwino. UDF ndi chipani chachikulu kwambiri ku Malawi kuposa DPP. Ndi mayi wa zipani zonse zimene zangoti mbwe izi. Mukamanena kuti yayi, zipani zachokera ku DPP, mayi ndi UDF. Mukamamva kuti yaya uja achokera mu DPP, apangisa chipani, koma mayi kapena kuti agogo amene abereka tizipani tonse, tachina DPP, tachina PDP, tachina UTM, tachina, ndi UDF. Ndiye lero lino, pambuyo popangidwa chipongwe, popangidwa nkhanza, pambuyo poona zilango, UDF singalole kuti ikajoyineso kwa mzukulu wake kapena kwa mwana wake DPP. Ndi chifukwa chake mukumumva pano Atupele Muluzi akunena momveka bwino kuti ineyo sindikupita kukakweranso pansana pa abambo kapena kuti pa mwana wanga DPP, ndikukayima ndekha pa ballot paper. Ndi chifukwa chake akubwera ndi mfundo tsopano: Amalawi, voterani UDF, chifukwa vuto lonse la chumali simuzalionanso. Amalawi, voterani UDF, chifukwa nkhani zonsezi zakatangale simuzazionanso. Amalawi, voterani UDF, chifukwa ndiye kuti Traore wa ku Burkina Faso wachiwiri ndineyo. Ndi chifukwa chakenso mukuona UTM ikuti moto wowala wokuwalisirani ziko kuti likhale pa mtendere, nkhani ya zachuma, voterani UTM. Anthuwa akuziwa kuti tikangokajoyina DPP ndikupanga nayo mgwirizano, ndiye kuti UTM yatha, yatheratu z forever. UDF ikakajoyina pansana pa DPP, ndiye kuti UDF yo yatha z forever, sizaonekanso. Panopa akuthira manyowa, akupanga compost, kuthira muzipani zawo kuti zipani zawo ziya ziphuke. Akudula mizu imene imawononga kusi kwa nthaka, akuzalanso mwatsopano zipani zawo. Ndesangalolenso kupita ku DPP. A DPP, limbani nazo panokha. Ngati abale anu, ana anu amatukwana anthu kunjako, apa nde nnenenso mosapyatira, chifukwa tilibe mantha kapena tilibe nkhawa. Mukwiyaka, mutinena, mutitukwana, titukwaneni. DPP ulibe khalidwe, ana akonso alibe khalidwe, akungotukwana anthu kunjako, akungotukwana anthu mma forum, akunyoza anthu m'mizi umu. Ana ako ambiri ali ku South Africa, akutukwana anthu siku ndi siku pa media. Amafuna anthu aliyense azingolankhula zoti DPP. Olo DPP yo Yaziwonongera, ili ndi fungo. Amafuna anthu ziti DPP basi, iwe ukhosi mbee. Iyiyi si nthawi yoti DPP, munthu anenenso za DPP. Tikunena pano ambuye anu akugona pano. Ndikupanga audio iyi 12 o'clock masana, ambuye anu ali mtulo pano. A Peter Mutharika ali mtulo, akugona. Chiyembekezo cha Malawi chimenecho, you are so joking. Kuti ziko litukuke zikufunika Malawi musinthe kaganizidwe. Malawi wa lero ndi Malawi wa dzulo ndi osiyana. Pomwe a Peter Mutharika anali mtsogoleri wa ziko, ziko likanali bwino, nkhondo kulibe, COVID ikungoyamba, namondwe kulibe, climate change ikanali koyonunkhira mfungo. Koma popezeka kuti a Peter Mutharika amagona, ndiye kunazabwera a Kondwani Nankhumwa. Amalawi, Amalawi komanso azanga a DPP, zikufunika tisinthe usogoleri. Ife achinyamata tiyeni tiyike nzeru pamodzi, tisankhe amene angatumikire DPP, wachinyamata wamphamvu, chifukwa munthu uyu wakula. Tiyeni azingotipasa nzeru. Nkwachosa mwamkwiyo tsopano chifukwa chosafuna wina wake abwerese nzeru mu DPP. Lero lino ndewo yavuta, mukumenyana ndi MCP, mukufuna a PDB amene aja, a PDP amene aja munathamangisa abwera azakuthandizeni ndewu. Ndinu anthu achamba kwambiri. Lero lino ndewu yavuta, MCP yawirira, MCP yagangalama ndi zikwanje m'manja, MCP yavuta. Ndiye mukufuna kuti tsopano a UTM aja munapangira chipongwe mtsogoleri wawo Chilima, kunthamangisa ngati galu. Ndinu anthu oyipa. Kuntenga Chilima kunthamangisanso ngati galu, mukufuna omwe aja poti mwayamba ndewu abwere akuthandizireni. You are so joking. Panopa nkhondo ili pano, limbani nazo nokha. Ndiye muone, UTM ili kumwera, DPP ili kumwera, PDP ili kumwera, ndiye gawanani mavoti kumeneko. MCP yalowanso kumeneko. Mukatero, iyayi, ndoti ndiwa wa MCP. Iyayi, ife tikuwuzeni chilungamo. Ife ndinu agang'anthi, simuva. Anthu tinayesesa kukuwuzani, musathamangise anthu amenewo, musathamangise anthu, khalani nawo muchipanimo, kambiranani, kambiranani. Koma kulimbana udindo, chimene chimakuvutani, mmaona ngati kuti mukagona lero kumafika mawa mumva zina loti a Mutharika, a Peter Mutharika amwalira. Ndiye kuti akangomwalira, inu amene mwamuzungulira anu Peter Mutharika mutenge udindo. Ndiye mmathamangisiratu anthu amene ali ndi nzeru, kuyiwala kuti munthu wa nzeru olo umudule mutu, nzeru zimasuntha kumutu zimakakhala muchifuwa, amazaphukanso mutu uja ndikumera. Ndifake mukuona Kondwani Nankhumwa mutamuchosa pano anayambisa PDP, ndi amachita kulankhula modekha Nankhumwa, wali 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 wa, kumwera wali wali wali. Kondwani Nankhumwa mwala okanidwa, amachita kulankhula modekha, mopanda phuma, ndipo samakayikira, ndipo samawonjezera ganizo. Iye amaziwa kuti ineyo zili bwino. Ndipo Kondwani Nankhumwa ndi mtsogoleri, kunena zoona. A Peter, tikuti a Peter Mutharika tikunena pano ali mtulo kunyanja uku ku Page House. Winners di DPP my vote. Ah, mukulota. Gawanani mavoti, mungayiwine MCP? Ngati nthawi imeneyo muli mboma DPP, MCP imabwera namba 2. Kuba, kuba, kuba pakana tipes tipex pamwamba d, koma MCP imabwera namba 2. MCP yomwe ija lero ili pasogolo, inu mungayiwine MCP? Basi, iyayi, iyi nthawi yatha iyi, ife tawina kale, chifukwa anthu asakuikonda MCP. MCP ndi yamagazi. Ndikuwuzeni anthu apakati, achigawo chapakati, ndikuwuzeni, ndikukumbuseni, ndikuwuzeni, ndikugunyuzeni kuti mumvesese. Musazayerekeze kuvotera DPP, chifukwa DPP ili ndi kampeni kumphasa. Ikangolowaso mboma, anthu nonse apakati, achigawo chapakati, mwanya, ndipo azakukozerani mutu, azakupangani nkhanza. Ndipo zitukuko zonse zimene zapangidwa pakati, kaya ndi misewu, izakumbidwa, izaphwanya, azizapangisira dala mademo kuphwanya chilichonse pamenepo. Izabweranso yausiwa kwambiri chigawo chapakati, ndipo mafumu a chigawo chapakati muzazunzika mokwanira, azimayi muzavulidwa mokwanira. Yesesani kuteteza boma lanu la MCP. Kaya wina anene kuti ndine wa MCP, kaya wina anene ndine wa UDF, koma ndikuena ndinene za UDF zabwino, chifukwa mtsogoleri Atupere ndi wabwino, ali ndi mfundo zabwino. Tikaonanso Kondwani Nankhumwa ali ndi mfundo zabwino. Tikaonanso Akabambe ali ndi mfundo zabwino. Koma tikafika pa DPP, sitikuonapo mtsogoleri woti akayima pasogolo ndi kutumikira ziko, chifukwa mfundo zake ndi zamkwiyo, chifukwa ndi mdala, anagwira ntchito zaka 45 ku America zophunzitsa anthu osadziwa kulankhula, ali dada, anthu achibwibwi. Mmanamizana kuti apita Muthalika iye amaphunzitsa ku university, amaphunzitsa maniga osadziwa kulankhula ku America. Abwera kuno mukuwapasa kuti alamulirani ziko. Apita Muthalika ndi mkulu wawo malemu Abingu Muthalika ndi wosiyana. Bingu munali nzeru zakayendesedwe ka ziko, koma awa ali ndi nzeru za mkwiyo. Nanga si anaphunzitsa kwambiri ana osalankhula, amapyesa mtima ku sukulu kuti muwaone pano tikunena pano ali mtulo, muchita kuwagunyuza. Ino mwana ati wapanga audio yoyipa uko, a Mr Bula akudwangwa apanga audio yokunyozani. Sitikunyoza iyayi, koma tikulankhula chilungamo kuti dziko lathu litukuke, tikuyenera tisegulane mmakutu. Sizofunikiranso apita Muthalika akakhale pa ballot paper, ndoti mwatenga voti yanu yonse mwayipereka, chifukwa kampeni sakupangawo. Ndi chifukwa chake mmamuva Chisale. Ikangowina DPP, muzayang'ane maso kwa ine kuliuza ziko kachikenaso kuti ikangowina DPP, ndizasogolera ndineyo, msogoleri ndine Chisale. Ayiwala Achisale kuti ndi bodyguard, ndi mulonda. Kuchoka pa ulonda kukafika pa upresident mwachinyengo, ndekuti uyuyu zinyengo ndi zambiri. Ndifaka kuganizira kuti ali ndi certificate ya chinyengo, chifukwa mafuna azalamulire ziko mwachinyengo. Kumbaliko akazi awo apita Muthalika akuziwa kuti amunanga kungotenga ziko, msogoleri ndine. Ndifake ndimakuwuzani kuti pakati pa Chisale ndi amayi akazi apita Muthalika pali chigololo. Simandikhulupirira. Muzaziwa mukazagwira nokha pa kamera, Amalawi, poti ndinu mmamva nkhwangwa ikakutema ni mutu. Nde wina wake ndikatero abwere ku inbox kundifunsa, fuck you, osamabwera ku inbox kwanga za usiru. Muzimva zomwe ndikukuwuzani, osati kumandifunsa, chifukwa ndilibe nthawi yofunsidwa ndi kuyankha mafunso. Tikamabweretsa zinthu pa tebulo la Malawi Voice, timakhala tachoka nazo ku gulu la anthu, ku komiti, ndipo taziona kuti zoyenera tizilankhule kuti Amalawi muziwe. Onyozera anyozere, wakuva ave. Kuyigwesa MCP kumafunikira kuti mpase mpata zipani za UDF zisogole, inu mbwere pambuyo, chifukwa kuti mwaseza nkhalamba, mwaseza kamba, kamba imwe sangayende. Koma mukufuna kuti inuyo mwaseza kamba, kambawo inu mwakwera pansana pa kamba, kapena kuti fulu, ena amati nkhamba. Tortoise mwachikwera pansana chigamba, nde mufuna muyende mwachangu. Aha, Malawi ndi osekesa kwambiri. Nthawi zonse mukamafuna kupanga chinthu, sankhani changu mukafike. Atengeni anyamata amene ali ndi mphamvu asogole, apaseni moto, ipaseni moto UDF isogole. Muzaona mmene anthu akukondereni, dziko mwatenga, chifukwa mfundo zimene zimachokera mwa mkamwa mwa Atupele Muluzi. Ifetu, inetu ndi wakumpoto, kungotakota kumpoto kudwango, koma ndikuziwa, timaona, timamva tsiku ndi tsiku andalewa akamalankhula, uyu kulankhula, uyu kulankhula, uyu kulankhula, kana nkhumwe akamachita kulankhula modekha, wali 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 wali, anthu kumamvetsa kuti akulankhula ali pa chigulu cha anthu. Koma munkamunyoza, lero ali kuti? Ali patali. Muganiza kuti amene uja anthu sakamkonda, sakamvotera? Mmene akulankhulira panopa Kabambe akayenda, muganiza amene uja sakamvotera, sakampasa voti? Mmene akulankhulira Atupele Muluzi, muganiza kuti amene uja anthu sakamvotera? Ali ndi fundo zokhwima, anthu akamvotera. Ndiye mufuna anthu atengebe kamba yemwe uja woti ukamnyamula kambawu, kambayu fulu, ukamnyamula akunyereso m'manjaso? Amalawi, segulani maso. Voti ya 2025 16 September ikufunika muyikeponso nzeru. Dziko lathu lili ndi chilichonse. Kuti chilichonse chitheke, zidzafunikira inuyo ndi ife tigwirane manja, tiziyang'ana kusogolo, titukule dziko lathu, tisinthe dziko, ndiye kuti zinthu zitheka. Koma inu mukuti iye ayapita Mutharika akhale pasogolo, Atupele Muluzi kumachita kukakamiza iye ayi. Ngati mmene ndalankhuliramu zabwino za Atupele, mwakwiya. Kwiyani pakana mutuluke magazi. Mmene ndalankhulira zakabambe zabwino, ah, kwiyani basi, mwakwiya pamenepo. Kwiyani pakana mutuluke mafira mafinya. Kungolankhula zabwino zakondwani Nankhumwa, mwakwiya kale. Kwiyani. Ine ndi Mr Bula, timakonda kumvera nyimbo choti "Sindigwedezeka", chifukwa ndi Malawi wathu. Tikuyenera tikuwunikireni zinthu zabwino za nzeru. Anachaponda ali ndwi, a vice president, a president akunyumba ya malamulo osusa amenewo ali ndwi. Mukatukule ziko akugona mpaliyamenti, akugona ali mkonono kwerr. Mungatukule ziko madala timu basi ya DPP, my vote, maloto chani? Mupange chisanzo cha ku Mozambiki. Zipani zitapanga mgwirizano, anatenga mtsogoleri mmodzi kumuyika pasogolo. Musamayiwale Amalawi, muziona, muzimverakonso news, muzionanso nkhani. Mtsogoleri uja analengezedwa kuti ali namba 2, a MEC atalengeza ku Mozambiki, mtsogoleri wa boma anawina zisankho. Uyu mtsogoleri wosusa uyuyu amene anali namba 2 anayambisa zipolowe, ndiye kunali ma demo, anthu ambiri miyoyo inaluzika, ma thousands a anthu ali mujere pano. Iye uja ananena kuti iye, "Ine ndawinabe," pakana anathawira kunja, kenako kubwera kudzazilumbirisa yekha. Atazilumbirisa yekha mopanda malamulo, koma amene anawina kuboma anamulumbirisabe, ngakhale panali nkhondo, panali kuphwanya zinthu, panali kuwukira. Koma waboma amene anamulengeza mwa malamulo kuti wawina panopa ndi president. Ndiye chachitika ndi chiyani? President wosusa uja wagalukiranso ku zipani zizake zosusa zija, wapita ku chipani chawina cha boma chija ndikumapanga ubale sopano. Ndiye anthu amene aluza moyo chifukwa cha iyeyo atani? Anthu amene amapanga ma demo achinyamata atani? Anthu amene amangidwa, ali ku ndende chifukwa cha iyeyo atani? Amalawi, musamangoyang'anapo chinthu chimodzi chokha. Muziyang'ana kuchokera pano kumapita kusogolo. Dziko lanu kuti litukuke likufunika nzeru, osati kukonda chipani kapena kukonda munthu. Kondani dziko lanu la Malawi. 16 September ndi mapeto a siku a nthawi. a nkhawa zanu. Mukapusa ndi voti yanu, nkhawa zanu zidzakhalapobe mpaka kalekale. Kusintha nkhawa zanu ndinuyo Amalawi ndi voti yanu, osati ambiri amene muli ku South Africa amene simmavota ndi amene mmachulusanso kulankhula kwambiri, komanso andale ena ndi amene mmapasa ndalama anyamata kuti azikulankhulirani maboza. Ndiye panyumba ukamfunsira mkazi ndi boza atha kukulola, koma ukamuyika pa khomo mkazi uja amafuna adye chakudya, adye sima ndi ndiwo, osati kuti adye boza iyayi. Madzulo amafuna kuti adye asanagone, sikuti angadye boza iyayi. Lero umunamiza, ayenda panga mafilimu kuti mawa ndipeze ndalama, ngati mawa ndalama ija sipezeka sadyaso boza lija, ndotagona ndi njala. Ndiye kuti boza limene likupangika ku DPP kumauza achinyamata kuti azinena maboza ndi limene lapangisa kuti achinyamata ambiri azingotukwana anthu mu social media. Taona Atupele Muluzi kutukwanidwa ndi achinyamata pa social media. Zana anali pa live Facebook, inenso ndinalipo mpacha, akulankhula mfundo, ena akumutukwana pompacha. Mukumutukwanira chiyani? Ndi chiyani chimene analakwisa? Ali ndi mlandu uti? Anapalamula mlandu wake uti? Anakhotesa zinthu pati kupezeka kuti mukumutukwana chifukwa chakuti iyeyo sakufuna kupanga mgwirizano ndi DPP? That is nonsense. Musiyeni munthu amene ali ndi nzeru, nzeru yake ikhale nzeru. Tisungunule nzeru yake kuti ipange Malawi akhale wachote. Akangolankhula Kabambe, mwamtukwana. Akangolankhula Kondwani Nankhumwa, mwamtukwana. Akangolankhula uyuyu wamuvi wachilungamo, mwamtukwana. Muwatukwaniranji atsogoleri amene ali ndi masomphenya? Asiyeni alamulire ziko, asiyeni ayime pawokha. Kaya zawina azawina, kaya zaluza azaluza. Inuyo kavote voti yanu imene mukufuna muzavote pa mkhulu muli ku South Africa. Inuyo voteni pa mkhulu pompo kapena pa Airtel Money pomwe mmatumiza ndalama apo. Mukuona ngati voti muzayitumizaso pompo, koma azanuwa akutipula pa ground. Ambuyanu akanali mtulo, akuliza mkonono kunyanja ndi somba, akucheza ndi somba uko. Munali ndine Mr Bula. Bye bye.